Khajam taktai buksong sing tabuk Sriti Debormani nogo phalejak o gamano je bwsaibai Phalguna Debormani tanjakmani tabuk bo jibini suti manane bini operation paibe payakoi nogo sokpaikya bini tabuk bwkhanai obo hai do yangtui phunuk paikadi bini bokhorok phunukchidi yangtui khe o knigisarni sakani da operation khaiyang mo sakani o sakani na o sakani ko operation khaijak hingkhe yang bokhorok tei koite taka tong tisadi yang tui khe tisadi abo do khajak o khajak jaga do taisa tong bini yang mukhang tisasidi mukhangni taka kholoboi khe na mukhangni taka kholoboi khe sing tabuk o borok tamni bagui wal laikha a bolongo tam gothnang abono chwng kisa khwnalani tabuk hingkhe o je norok bolongo thangoi tam gothna tui norok ma hinklai tam no tui kok banglai ne wal lai norok afro Belum bunda. ni norok tam lai men tangai wal lai afro Apur gendong ting wali tanglayu. Balanya. tam no kok tui wal lai Bona apuru tanai butana hantalang tangwana. nok ni theken tani bwthana hantang thangno no nangkhe tan thangsa Ang saimea. nok ni theke tam no kok tui wal lai norok tam kok tui nei norok apur thamji tungla Ano nogo rohna soya. No panai mani. Rom nang layo apuru. Bo nong baro rohna soya. sab rohna saya Bong ni buma song taka bukutong rohna soya. nang je sukurbar nogo thangsinai nogo berainai hini himani nono rohna saya Rohna soya. tangi rohna saya Geno panai mo kasna layo ang. Tine kiru nyo no panai kya apuru total sebo baro. Yakung ya kawnya total sebo ge. a sukurbar ni horda nang phainen nei loi sanman dino a horda Iya suwa dina horo. bolongo thangsin sika Bong tanya sila. bolongo thangisini a horo nono totar sebo Yakung ya kawnya total sebo suang nungnya. sabo nin busa Ừ. hingke Gang no panai kya. hingke a horo nang nogo phaina kya Ini sepunggo. nono koite somoy yakung ya ro khologir bo kesa Horni. Barta rudang nachi degra taro. Apur buma paise yakarari ruano. Total sema khana hornya tamang la ini pai. Sungpayu buma. Gese yakarari ruano. apuro nin yakung yak khajak Yakung ya khaza. yago ka tambai kha yakung ka tambai kha Rikuto ya khaza jagdam sabai. bahke yak ni yak alada kha khajak yakung alada kha khajak da Yakung khaza ke. yak ulta kha da kha yang buskang ti kha Yak ngi ultating khau. hingke nang hanchi kalai ma tong na Hain kalai ma tong kha. hingke phungo yang ti sikana phasito bon mukhang sakhodi yang ti mukhang sakhodi ke mukha annini adina do aba king pha ko horni koito kheng kamo Ba ta rogon khana. e khengwai pa khengke nang tam khala kya Kheng pa kya ke. Ang no ki ma sa wanyai. Nila rung tong kha. Banu buthan layu hanya. Gibo hangga ana tangi. Sojaman ba sa ya ni total sepu. Angga ang muti thang zora. Saimia. Adon muti thang ke saimia. nono te totar sepro ka nang sisajak no kaham no Saiman sugia adon sijawa muti thang tong. Muti adin ko tong total sepu. nang thui tong furda nono kha nang thui chini sakang da nono kha Ang thui tong puro. nang thui tong furno nono yakung yak khawai totar sepata nang muktir thangja Saimia. Adon sa khau. nono totar sebani ki nang baki sia sakasa nin yakung yak se khajak ngangke nono baki totar sebu adino buthari malia Total sepu ke ang sijaka. Total hai sepu tong hano hama phalia hano. Jirpun malia ta. Yak nanya yakung yak khaza ani. Olobuma thangsi yakare ru. adino bino amaka baki khanaka
시도 완전 그런 그날 탕 엄마 더야거다 시도. नोंखे 앞으로 투입해 लग्लगिनो 시자. हे उबो ततरा सेबिसिन सिगांगा 투입해नो 투입하기야. 이게 뭐 한게 앞으로 좋아하는 거야. 사베 좋아하는 누가는 능 파요. 닌 부산가 앞으로 보라 너가 나무는 토정. नोंहा ततरा सेबजाकपुरो खादा नों रगय थुजाक ना हावदा रगय थुजाक 저기 사가봐. जुगि साकाबो अच्छा फुंगाय नि नामा थाङाखै ननो कुन फान्दा सा थाङै ततरा सेबलाय हायुंलाय फेगलिया बो अबुमा दो फेगलिया tam lai kha simsi hanu बुमा नगो मा हाबलिया ma habliya के ननो याकारिखा ki yakar ka buman khorang khanaonya आबन परे सि सेबपिको abon pore hinke ma sangti ponja dawai tana nayo abuman busang फुंगोदा बुफुरो phungo के नर बलंगो तांखानेन थां bolongo hinke thajuro khangna han talang thangana ताइ thajuro muki songsana ro khani tlangu ताइ ताम नितलां थां hinke tai hinke ano hanjong tlarong na tongan sungbo tai hinke नना दिन मुयार फाने नै त तलां थां ना थाजु खाना हनै सिम तलां थां thajuro mikung ro khona tlangu इनके नङा फर थाङे दा हनगासा ना थाना हेनि हनो thangka hinke phaibro no lamat tlang ya no ayang bolong ti tlangu guriru nya पुइला साबनि बागाना थांग्रा नरक बाहाके बेंग बेंग थांग्रा bagano buni bolongo thangu kasin khani bolongo thang आबो थांमन परे नरक बर थाङै बाथक लाइके बसगो गथना ang paikha hinke लास आसुगि मन जागा amo hinke bunila bagano se साबनि no phai nai men jaga bagan samning kachi dula bagan saimaliya आं जे थाङै रुतुगि माने कासा पुखिरि तंगो बान तंगो आ बान हालाबो खलायने नों थाइसुग रुंजाक इनके मुया रुंजाक तै बतल गोनां आरो नरक पाथांमन जागा दा आरो दा गथना no phai nai men ni te kang suwa no hindi mase tumna soya no basagari hin tono hanna singine इनके नर आरो बाथागै तंलाय पुरो ताम कक सालाय kun kok saliya no himsi di ne ang gaga bono te kang suwa no ti sidi hinanya ge botu biya ge thaju sawi pai nyai no phai ni bek na la kha nai pai mele ara asum sa bokro ko tani ro आपुरो नर कोन फन कक सालाय बांलाया ना hanji hamza gawanya hamza ma ketalang ni tanu bano इनका असल कारण का के ननो बलंगो तलांगमन कारण बथना बागैसि इनके ननो पुला पुरो ब मुया फाइ सालायने ने रक तलांगिया मुया फाइ सारने रक ने तलांगिया दा talangya bhami kum kholan talang मुफां मुखुमु खलनानि ताइ थाजु खलन तलांगो थाजु खांना तलांगो गे नों नगो फाइने हनै ठीक बेग खसायनाय थांलासिनि तैकां खानि पुरको ननो बसकां तै दातान उक्लुक दि दातान उक्लुक तै इगुलti basin tani ro bokro ga jumsa इनके नों तामखा thupsari jiru kho kata gausel igulti lathi ro igor gawo नन तानो पे इनके लाथिरि खिगल के पेके engger bo phai pai khena नों खासिलिया gyang a jaga no kalai tongkha mason lukne kere के नों लेङै थाङा ना निना बेगो ताम त ai bego da thajuk tongo ti botol tongo ge ताइ bo hami khomo tongo ge muya नों बेगो थासु मुखुमु बतंगो इनके मुया बतंगो इनके बुफां मुखुमु बतंगो नरक दा के ताम दा तलां dasa खुंबुसो khungsa
nongni nogo bithi kuno bithi mai bithi je kono bithi tela tong nong nogo Bithi hingke acid rok tongo. acid tai Tai hingke mai bithi rok. nong mai bithi borton Mai bithi rok bayran tonjago. Bag rok khajirogni. acid hingke Acid bayran tonjago. rubber khlaimani hingke nong je afro tanjak phorun theke lengmani nono sabo tubo afro saida manbai kheno nono a bolongo sabo khosaina harka Amo hingke kakini bwsama ning thangori gnai. Basai hinai. Gang khorang khana dorong gang khorang khlai hoka yago si hinai. nong tanjagui lengmani koi gonta rong pore sisakana Sasen pore ang sijai ang sorry phakya halabo. Aha homan no khiklai kawano hingke ang sorry phabi kata yang halabo. amurani theke nong tanjakmani nong saingse chingno sori phakya bojora phakya nakani gitar jora o je ban tuiga na jora da phakya Akin kataro halabo. aranda nono borok khosa pai Arin na thangna yung. nono khosa pai puru sabo khosa pai nong saijama Apur khosaman hingke bukar jugbai busamari. bo bukra jogoi bo samari A khosana hingke samir phaji paro. hingke nono balai talang marok nong sabo saijama apur khadasi Omo hingke ang saiman sukliya. nong apur leng purun theke bosga phai mokol sisa phakya nong mokol ma phiok phakya A ban jora no. Ban mokol ma phiok phakya. abun pore Tikang nyai. Amprang saiman liya. nong tanjagui ni thui thang tong puro tui hingkang ke boma hike kangai tong Tuja. ma kita kangai tong Apuru mukhi bisa tikang suga. nong tui dama nong kha puro Manang kha. sabo khano Apuru hingke emura sagani basai koto masa khari ki ana tui. nono apur tui san tong puro nono tamo bai tui khano Botol me thabai. gobang khano ya hingke aro sisaman poreo nong yang tei bosga sisa phakya hospital o ba lama o gari o apur lama rok phaiman saijama Saiman dorongbo. takarjola phaiman nong saijama Saiman dorong. nono yang Saiman liya. jibi rok talangman ke saijama cha Saiman dorongbo pun saiman liya. ke nono je sok mani bo nini chalada tong ni sungo podire pod tamni asik bini bukhawo asik joli man hapkana agi rok norok tam laijak tong Bin bari agi handong bari tong po. hingke Handong bari tong so malaya hananya ai bari. Oni sala kajak thangka po ni sautan. bini hingke Hi bona tangai handai na hanu. busilia Bana handai na busaran na bana. nono hamjage tete na hone sa bo Tali busaran na bana. bo nono hasa hamjage hingke tangai nono nogo khiro hono musung jage Rom na layano. Ni namu song phaina phanya ji hananya. No. a romina nono narak puro sab tong sab rom narak Da. Apuru hingke bong parang borong tong bini pisong tong bini pia song ro. nono rok na saya Bini ama song tong bufa yang song ro. Buta song ro bufa sai song tong. Rahna saliyano. nin besai nono joli jak mani tamno tui bise dusar khuk nong hai abon bagang nono joli o tamno tui joli jak khu Ano handai ya hani jol jago. nong bono hamjagya haida nong bono hamjagya hanai da nono joli jak tam bom hai Hagi bulino ano bo hamjang ma ke tongo.
bokhe no hamjago nungkhe bono hamjagani bojol jago Gibon ang hamjagya sengya botang ano hamjagya hani nyagi tana nang acha bin bokhaw kai tongkha nungkhe bono hamjagani bo wansok tongkha tana nungkhe hamjagani tongo botang aja nan tano gen tikese borok samani nogo mamang nung thana hano bawi bisi tongna musung jagya hairok ni chao kake nungke nogo mamang da phani musung ang nogo phani mung thaliya yang nog ni hanyon hami thangka naing nogo thangka ngen nogo thanganyai mas kaisa kana rong nakhena gin bono swag nanganyai buthran nayo ano walayo nogo ma thangya rong mana khlayo ngi yang nog nam sangbo thang nanya hman thangai nanya ni hmani rohna soyabo tayo tranga ni hmani rohna soy inke non tikesa nung sundur jagmani kiri jagmani ni hmani nung khitamung ang imang goro walamsung ngi imang goro kiri uta doi sija rong mayangbu ngi asan thabra ro jagu imang thani rogo ngi mung kiro ma sawta bono emni nung salong ka kun kiri na wan nono je bui hni tongmani bo kiri mani sundur mani aba hai manjago hni mani abo imang ni koksina a imang ke nung dili nung mang da tong wa shushungu tamno imang rogo tadaro sebjago ngi sijai rong mayang buta moklo phyong mayang aba hai ingmani bagita nung ayango thuine aba ki imang nugo kiri mani bagita nung yang nogo phani musungja ngete bi sikir jaka Boro. nogo tamke nogo bakhlai maro gudung ro khanawo tong mang liya chugi sagaro gano bakhlai ma khanawo gang kiru tong maliya kabai ma pama phagya nogo kiru ma sawne nung simda sikirjak na nin login borok da sikirjak boko nang jagya ang sim sikirjak ma hayu gothna wipe sirung khna oje sikirjak mani balokha koi barang khna 10 bar 20 bar bisaro kan nakhena sikirjak mong na kini bwsaino ang sikirjago haki sikirjago imang thani sikirjago engke nungkri sana jora sikirjago aba hai sikirjak mani nin logino sada saka saka bono samani no bo tamna kirja khni hno no tamna kirna ni hno ge ang kirja bo chengra haching jagwa no ang sagangke kiti kesat nungsing last thangla sinai mondiro ninaro borong nok ni borok ni motita nini yago muani hai tabis kaisat rijak tong ni mani oa norok mondiro thangai ma kholok mani abo ke tam ni sa norok no am atabis tamni atabis ke nungna osai tam ni sa dino osai yas korok man puar thapla rok ni sabta osai thapla bai yas komano atabis ho hne atabi bisingo abo tam ni naman atabis no pula tam ni namani atabis ke ang kirja goi sunur jawan naman sa atabis atabis ho tam tong atabis ho ang asatu saiman sugriya apur tam ni sa To. osai yas ko bai thapla manon sau ka atabis ngangke norok tam bagi namani ang sunur jaw namani tam ni yago saban yagun kama paro bo parau nai
앞으로 안 살말래도 앞으로 안 살만 소리야. Bogi tangka. Engka saya engka atabis tam no tam bagi atabis rejak saya teman bosa sa. Atabi singke bo ya no ke jonji sinin salayo ama atabi no. Engka saya kita mensa. Enggak singke hanya saya wansoi chau. Tam hamya. Ai atabi so yas korong manu mukhnai rong manu bono chau. Nong no sawo. Bono chau ta. Nung kene tongo. Bono chau. Ke ki sundurman kiriman tabis da na alada tabis da. Ang kirjang mani sundur jang tabi sama. Abos atabis sundur jangman kirjangman tabis ya na. Amo ang sundur jang mani kirjang mani tabi no amo. Saya hai ini cawo. Sundur mani kiri mani thapla engko kiri mani abno karena bagai tabiso yesko thapla bekhanai aba hairok ruwo. Ang kirjang mani no kirjang yang wa tabi tong khangke hasi. Atabis tongke nung kiri na. Kirjang wa se bekharo kerja gumke sundur rosa man na hamai tong ta ke tabi tong khangke. Engka saya hingkangke tam bagi khologi mar ka aba hamis tong kangke. Engka ang khongna soyang se boro rom phuglayo. Tabi no khugdi lainnya. Hanwa so khuglai boro hingke. Boro kha tabis no tam hamyang jak. Aro ang najang thangkangke boro tabi no hamyano khuglayo. Tangi hamyan singa da. Saya no nung sengka mo tam ni tabis ne. Ang apuro kirjang tong sengmalia. Sengjaglia. Nin login borok herno bono ke sa sa. Bono sawi jol jagi tong bo hingke. Bono ke tam ni chawa sai. Sai yas korong manu sawi jol jagu. Yes kumano hin chamban jol jaka. Yas korong mukhnai ro thapla ro manu hin sawi jol jaka. Wani tabis hin jasa. Saya. Aba hiru sai na lo sai. Oke, kazan tak tebul son nor khaneman kana poriskar khlainai. Esing obono khana lainai naimani ba bolongo tam khetlang jaka tam sawi tlang jaka. Ba bukuk bai thang khok khenka. Bo tlang jang nang chai gothna sikang bini nogo borok sukurban dino gothna sukurban tege gothna bolina bo. Sukurbar bo nogo thana ni hninai bin busane saka. Thuka horo thupurko bo mungtri thangjak bini yakung yak khawine bono totra sepka oba hene bukuk khenka oba ni kogya oba bini bukun koksi. Engka dino horo bono totra sebai tong phurono buma phainai tamunglai hini doga tokhang keno bono yakari ka totra semani yakari ka ne sing bini kogo manmani buma nogo ma hablia ke phunga ki gothna ka phunga kengke tamung ka bono bolongo tlang thangka mukhisanani ba mukhumu kholnani oba hai khlaino kok sawi bono tlang thangka bolongo boro mukhaisa laikha gorok laikha asuk laikha norokni je phunungmani bini thui manman jaga chalaiman jaga borok bathaklaiman jaga a jaga ono tui kangkha nogo thanglaisine hinini bek khosapruno ukulukti tanu bono ukulukti tanmani ukulukti tanbaya koine 2-3 bar tankhana pura tanbaya pura to complete tanbamen pore se bono lathi roine khigle kaipiu aba haino bokho khingmani tanai pura tanbaya koine je tanjakmani tanbaya koi lathi roi khiglai se bonara kaiphayo bo truk makhage se odek jora hasam jora phaise tarpore buibono na phayo aba haino obo tini bo thui thangkangke ok kuno dino pon khursa jagla kamu afron theke sing nasinglaimang tamni tuya se gothna kotorung laikha dino tam kok sai tan laikha obono rutuklaimang tini sik jora bo tini sikok sai mano an bagini sing okok no rutugni tini ase hasarung pano bo bai malanya bagai ma phaikya obo bo badete ke bu saglak batha gede adino norok phungni nok ni mai chai de nongkhor na koito nongkhor
फुंनि 9टाराव अखाना Macha oi nongkhor. Tamai macha nongkhor. फुंगो हंगे डेंटा संग Nor denta songoya koi ne. Sawaya koi kini no hisang ne no ongkholai kheta. बसाना तलांग थांग Besana sabai kelang. बिनाना बाय Nanga dino nongkhor puro ang tei saka hamno ko phiroga no aba herok bukha kaide tang. 앞으로 हंगे तो लामान थिके नां किरिउ थांगा अनि लामा फेरि तलांग थांगा न No no pula puro boro talang na talang mana aba lama pher. बहामि खुम खलान तलांग Besa khasalo. बो नक तला फासिं नामा Ga abon boreng ke biang pher talang thanga. आं बरेगे मुरा कासाइ एं तलांग थांगा न बोन बोलं फासिं Getan bagi nang anu yang tu boni singmai desa. 앞으로 हंगे संका 스마니나 बहामि खुम खलान तलांग वायंगो हंगे आसुगै कक संगा न बो Samsung. ताखाइ नग नं थानानि नग ता सांखिदि नग थांगे नं मा फाइगला खानि हनवा न हंगे तांगै मा फायांगानि नै हिंगाता किरिस दं हंगे आंके जिकु न फान्यानि बुला ताना बुथा नाइ दं हंगे बा न फान्यानि बागै आं बना बारि मा सागा आं तांगै नग थांगै आं फापिनाय हनैया Nungkhe nogo adino tam bagi phanya mujung hanyo berai na bagi da phanya mujung na thangsukliya abaki da phanya mujung. आं किरजागैनो yang नग तंग फान्यानि हिन मा खाका कता बखाव मा सुगा Ni na nogo emon je sikiro haida na. A sikir mani nang kirman tong somali eta. Kenin busai ke de nono bisa sa yang tong ata na. बुआ बुसखांगो ताना नाइ दं वा न हाइ मोजां किरु नग फान्यानि मान हन जुवा फर Buma bu hasong ke non sa satoksa. सातो लाय बरो न काइसा ना न कुन कक सालाया Tam ni satok. ano kun kam hai kok salaya ke boro ang bai kok bo saya mang ko song tong layu jol jal lai ni Sabo. ma song Nono buda bu. Bumar ke tong. ma to buya sato layu ano Non tam ki satok. boro ano sato lai mang kok sing laya kok bo salaya ano se kok saya hanai boro kutuk layan bo sai bai buma song buba songro buai jeng songro kano Nung kok saya haita. sao boro sang oi saya hanai an bo sai ba an boro boro pojino Nungkhe kok sai tong pun bor kok saya ni sata. kok singya kok saya boba ke tong ni layo no sia ke tong ne an bro jatil pono no bengla kya kosom sitara wanja khairo khla gyan bro Abakir beng eta. aski bengla kya no Kok saya somomo pom ke tong sia aba hero khon lata. yang sajung ba kun bong no pang pali yata Nung gangke pulao da ba hai na ki o kiri purun te da ba heng tanga. Nung agi ke boma ki tong kok sai agi da gala ke da kok sai tong. kok dal sataya top thai chu sauta Agi phano. bor san sa jak laya Nung pula ka jagi thang puro bor kha puru sa ja. sajang ma kin tong layo bor ke Ki nono u somomo ke tong kok saya aba hero khon manin ke busuk balok ha bufurun te ki seng. kajak pai nai hilayo amke Nung ka jogo pe koi busum pori hingka. kajak pai nai 2 bosorong khana Mungkin sanan cengka. gini bengla ke barwana Nono do tan kha bo buthana ning tan mani. Ki nini busai no tam boma ha ki sa sir na musung tam okhlani musung. Tam sana musung. Busan chomde. bona kang nai smo songli ya asi kir khabana Nugui mandia. tangge an busai ba na ke tana nang ang sir khoi ma ka khwa purno ta tani ka phage ang ka ma tong khajir khoi
kepanani keringke nin bu saiba nono tam gui tan khanung ta phon saimia ko tan na saiman suyok nang ko bono hamjagin tongo na nung bono kari nai te onyo rok bai choli marok te tong kerekho bono bobo ni hamjage bobo ni kaja kana bobo ni hamjag tongo na go boka hamjage haima tong ta boko boso hin tongo an bari agi hamjama bari tongo nang nung bono kuno sasti rok rena da musong tamo nung bono boma hiki nung na musong bono ang jalun tono musong jela tono musong go te tam khlani musong sasti nam musong bono boma hiki sasti na musong bono musong nin yak bai nung bono musong go nin busano kangke bini babu baje tono musong na nang baje tono musong nin busano ang boy tono musong yang tu bono musong go aing go tono da musong bisi bono neng yang tu bukangke neng sar jamano neng pusi jamano pusi nai tu bunai sariman tu bunai na neng ban to nai ka khajan takte busong singtai singlalia bo bisi kok saimia no kok sakangke lengi thangnai amon bage mairok busarna nangkho ge sing je norok nok khanarna ni phaimani abo sing modam de khana kanani kha khlayo tei singjagya rok tonghangke nakati abo baksa ang korai bumano engko mahai singte baksa pogoi buthangmano jodi no karjagoi tonghangka ang taise singpirano tahu jorangkho obutik bini obostha bahai puila na hambai sarik ni jarawo hanya engke ang tabuk lukorongo koyo an besa sak sore hamya belai nyongi tongka samung humung tangi malia bono mangsa nai ma tongsiwo obagai lukorok norok khoksa khungu je kha tongmani ani kisa suba jaba geradi tai ayang o tanai rong na ayang bkhago rang sanma bo borok rena gosi angi tongo ke ang kuno pala mai angi tongka amon bagoi no nong thani ang kobogo ke an besa to oko hamna nangai bonang mergai ma tongo tai rangri kerei belai no birma nangai tongkha norong suba mung ni bising tei kisa ando hel khai bai jagara di lukorok ang tai tam sasinani tai an besa botak busi ugolak bini bolongo tanjak puro phun kama mani ama an bokrok hamkang ke ano pai mar nai hinjak tongkha a phun rok ayang seladi girogo madaman mangkha hangke rekha hangke ang belai no sajangai ang kere borok bon tak paire mapinai an nok nukung sunai nai geradi bui haya bera nok khayei ma tongo tai a botabo sahojang male o manongo ang subai maya ason phaiger tung hanong ke bong na asono ang nasing tongai maya amono osalani buta atana ni beta ason phake sarai manai tagrai maya hano hangka puila amono kokhona tokjakli an bahanok je kok saka kok samani phone bai borok poder pot hanglakya hanglai ma bising tengke ani loikhumoda norok phuimanani hempo buta okora hangke bonto ko loikhumoda phuimanani hanyable seng sini man thaino seng adai khainya na nayo asuk ani besa tanjak mani sokjak mani bongni ao kono da ang nasingi tongai bong borongo da ang nasingi tongai ani adai borong mas marnai am kaisa rangkhok sapang kerei ri kang sapang kerei ke an borok sogoi mani hospitalo ko mote ke seng basi roi tei phakya pia thangai saikya aro security rok bo tongo operation khaina puro je naima naikya norok tang ma naisinai
hनै saka apro tamon dongon ta hain sai hamani borok rok phaya ar angkhok sapano operation khlaibai paise olo 4000 ang bedok phayo hingko 4000 no sung aro takok bukok tongma ba 4000 bagai sung na sanaya hain joli oi sung nalia bongrang amon pore tabuk sungo saro jibon chana nan bsano mar nai lokorok roma pore tangai an bsa tam ka thangai bo tamgo malia teibo malia bo tam ka thangai buma bu phasal bsok bon char nai salsa salnai se sung pusi tong manano bono sara jibon mar nai rang bong thani ang nayo tai bini sajalano bo hanyo buma tom namu sungjago tom namu sungjangma bising tei sung bon baike pusi nai sung pora lekha khaya nangono sarai no amo sarai ba phanya hangka ba phaitung tonga hangka ba tongthung amo sung kono bada khaya tam hangka chin man thai sung mana nangai Narok phun bai salai mani kangke busrok krudi hinai narok salai ne aba ke kok bang kono sung asagre de ne kok bangya ko tarang ni beparo kono asagre de kok bangya ko sung phai salai painai hin chajak sung getam hani hin borok aporo tam hanai sa bopo aporo tam hain sa nokong alka ang tak sai meya hain sao borok nukhungal ka je tanai borok non sandi haita sung saimiya je sung bobai alka ka chala jak sung saimiya ni ta borok sai meya hanai no rang re kitabun norok no bo sarirak drop ham drop chuk drop abai khlai bui chubana musung khainong no bo sabni akon chubana an bumong Rabindra Devarma hingga an menanyi tei condition belanya hamya hingga lokrong tabun kesan musongo jara kha ganang maya ganang chin tipra sarok tongnai rok chobana musongnai rok borok to belanya serious chini tabo an menata hingga chobana musongnai rok sobai mano ani Google Pay number o 60099699416 hingke kan tadi usong obong gangke ui tongkhadi sritini bindara hingke bo ham drop hamai basa drop ta ko rak drop omai khlaini nong tani borok subajo sanmani buini kriba bini amani bo hingke binke Google Pay tongo Google Pay ganang kate sohos ngan ke bini phone number ang sirwano hingke bumung gangke Robindra kenina Google Pay o khatam ni bung phai Rabindra Devarma hanin phaiwan Google Pay hingke sing bong no kisa subalaino jono 5 taka 10 taka ba ke subaine bini saksori rage basa drop amtei haikle subalain jeng puila no puilan simang jengene an basa hamyang purun simang ma jenga do hingke am basa puila hamyang mane hingke borok no khonggi stick khawoi puila to thanjan chalai tongo thanjan chalai tongman bising tei hingke borok buprango kai khangke alkong khoka alkong khoma bising tei hingke borok jaga baglakya hingke bwsai rok jaga bagjapan taisin yang bo ko bihirongo tractor chanro jaga sandi namano phano hanai bihirongo apro jala sastir kha hingke ang thanggai tamo agi se koroi hene ang homani boron norok jaga san mani apro bwsai rok pungya to phano bing kaka song tongo bing kaki song tongo apro sung asok laijak tai buma bo tongo apro saka ang to koroi hense homani bahai ang nongo jaga ranai ang labar bwsa pano 200 ro hawano norok kaina laidi tai gari bara bo ang ranai hanai ang an ko samran saka saman pore hengke do hanai borok okoka gosika hengke borok phaina phakya hengke ang gari bara boro rohoka rohmani bisan pore hengke an sajongma hamyangkha hengke borok saholaya ano han kholoboi tonglayo phone khlailayo phaige de samai je khono tamong hengke engya hainchau
tamang hingga pas paigara di heno thangmala kobonya an besa kirma sajak mokol tor sajak ang malayo hingga kono pala maya ang ayang ko athura bela bekhak talang thangka holongkar ma bekhak ayang talanggei metai rog re phai loi loge re phai nok nuk ade mahang thamoka na ani besa hanya kiri jak phiru kiri jak hingga sang pala male omno tam khanya kya hingke bo taro tong maya ama no tei hin tong hingke tei phai ta nogo tei phai hingke amon pore hingga sang yango nairkha kila bekhak tei mairang bekhak nairmani nogo tobunyo sainyo bo nairkha nairoi setei rog omorok bo sarpai ma pore hingke jaundice hingke na hanai jaundice tabiz rok sangra lakha rakha hingke amo bo ko se bufang bukor bo tanei rohobo a bufang bukor tanei hoka hingke tabiz phai segai rakha bi moi ba phur tongo mon bati roi segai re rakha ta hingke segai rama bising tei hingke ayang mohor amo talang phina hano bosai rok hingka do talang di hanai songbo thango thangka hingke aro hingke kon phano bobo okoi malia kirma simi hamraka mohoram ne osai hingke ta hingke kirma hamrama bising tei hingke yang phailayoka soinchi bari bara pailake hanyo bisa hamya hingka ba guri manaya diba an besa hamya hingka ba amon pore hingke o jaundice tabiz to kanjango bo bisaram gonjo matai rei puro hingke tabiz kesam khulok di hinai hinjaka o tabiz o tam to tabiz kesam khulok di hinai angka an busungo ang bamui tongkha apuro borok sajak po omo simaling ni ha simaling thapla omo yasko rok su tongo hinai borok sajak tonglai ta ano kha saholaya olo gari phaimale tam hingka oko o saiba sabla sa simaling ha simaling ne oko tongo honai pora phonoka hain chau ha hingga ta mano nongi saya se amba bufang bukor ba gura ngai thangba kena hingko bising ni bus tong ba yasing haipa ngai tong khana hanai ang hingka ta mano nongi saya hanai nogo phailai kya aporo nok khain hai thamok phailai ka songbo besa hamya ba nok thamok phai male hopong tong semaya ko orang tong semalia hanse hongka abu sabo ayang go telangge nyo matai reyo hingke samai jonga bangke logi sanayo samai je biang tong me hanin besa ayang bi nogo hamjo khama jaga tong maya hano ama ngoro tong semaya an bekha kelayo bokor goriwo hinchawo hingke ba tong maya phano nok thamok jak seng thanglaya ko hanai hingka ta amse aikyang ka bufaka mamu songoi tongo angka besano no naikoloi tongo hingke ang ayang manai da tamjani hoi tong sini hingke no besai rok labar awai phaiei bokorogo togoi ro phaipu togoi ro phaima pore hingke omo bo jol jaka an besabo adin norte tong tongo adin tongo seng tangai ano bokorogo tok tamui song hin togor phaipu bokorogo hingka ba labar bedek nawoi besai rok ngori phirika guru rong na kya hingke ba amon pore hingke besai rok paran borong thoi to ba kya bana hamjaya kas kaglai sinai 1 lakh rang rtheng hingka da hingka ba rifrik mani hingka ke awo rifrik ma simse kai tong siwo u botok ma ka kali eta bokrogo bokrogo tong ma kali eta bos sengo bahir robon ka sotni jataw na chengra jataw robon khana ta ko angke sengra sa khayo nei ang mai hinjang bosai ro no ta tamle sengla bojo ko sitono ha tanglo bokrogo togoi ro phaiba hanai ma manta bosai ro ngo ko mote 3 din kai ja seng tong ma no je osai ni niyom tei tamla asom sa bokrogo togoi ro phaiba hanai ang hangka o ma bos ya param borok thomse 1 lakh rtheng hayeng theng no kang apor mangka
hai nong borok nosto kake bo nor aro bo sajak bo parang borok sungpai beka ta amo ba jondin ta bisere masubule apro ta manong hori saya Buka apru jondis manjak tongo. jondis ong tongo yakung yak kormo sajak bini pora pot paisuka sungboso bukika sake kerang kothoma hai sabai liya Amun pore paran borong ring sanan ni ring pike. param borong sana hinyong porong ka param borok hangka bo payu bo da hamya kok betai sai tonggoi an basano ta bo hamya ya le bo ka hamse bai kok sana ka man ani bai hai hayo ne ang kata Bisingo hamyang tongo borong sai meya hamya no bo kok sawo no hapa no bin bekha thikrei ne ang kata am sa besai ro 1 lakh rang mar nai po bihrok bai kangani hingka ba noro 1 lakh rang sano 1 lakh rang san bole ano jodi si ni rongo ang nai hamri maya hingke nongo paita mangai ang besa tor si dera phaimani apuro norok se olta kobor kuai hne ang besa no kagem bele hne hingka ta ang nor se kagene nor se olta ang besa no kobor kuai hne nor se kagene hne yang apuro mangka hingke apur ke param borok besa so phanya hintong bele da kong nai hamra ladita telangi phano hne baksa hno baksa ba tong thung hno hangka ba sungbusin besa kangse besa no ula bola ke obonori phirma porele wa to bosi bonan phayong ka ba sengtam kho besa no kai phanyai ba sengtei phaipika towi phaima pore hingke seng yang sa khoma ga to nai rakha yang gap di bekhang nai rakha hai magori lai ka ta ko hingke hamane hingke kisa komong mane hingke yang o ko para kologo bo kisa komong ota hamani hingke asuk ang khainai ja thangka hingke bongo ang o labarongo kaya wi tong khamu asuk nosto khainai borok hingke ang o labarongo ang kaya wi no tong kham bele agin sekak pai mang kham bele besano ba borang hambe khaya mo songa ba hingke samai jongo ba ang khak logi sano samai je gan logi kisa hindi ang le kirstan matayo thangbo osai khamano kholomoi maya besan bai kano kabui ang kholomaya ne mani boma tam ha tak thangya ko samai je okok sau hingke hamje khangke bin saje ya deba bo sanse ko dina nang ko ngable kuku dia koko hanyo ano mangsa hai poza kiki kelai hingke kisa komongo nogoro hawo hingke hai bare kan ke tonoi r phayo besai rok bo hingke hake mang bisa kalakya ek bosor kaka ek boson porele tamengkha an besano tabuk bolongo telanggei bethare khibika bethaman pore tak tamengkha थांसाय फाइमानि थांसामानि न आं नायु बनो सारा जीवन चानानि आं नायु आमन लोकरक जतन आनो सापो धरदि बिन सारा जीवन चानानि न आं नायो आसो जरातैन आं मथाका Giti kisang kangke nora dino paran borok phai puro salanyan ni puro norak no adin nogo phai da pakya phai pakya ma salalia salakya salai bai ko ben phakya tam salakya dino ke adino de borok tam hanai borok ba nailai di telanggei doctor ok phonok di am hai hinsa tai beren ni doctor ok phonok di bokhorok da doseng hai rok hinsa layota Lokrono hambai maro ani nukungni khobor ani sajak masas ani sajala masasi ani busabe bagui mangnai ani sajak no je nosto khaimani omo belai khani kha khamani theipan ang asi ogliya ani sajak masas suk bono kosto khlai bosu agi rogo doctor o tlangai kun mote khe mothangai phaimani asu jorte ani belai khe ani bokha kha khamjak je bono tanani sara jibon jail khlaina nungthung
tai lokorokno ang ma koyo angle gisterok hamsa thaya lokorokno khoksu ano help khlaike bongno bo je amo hai ingnai gothana no ang bo help khayano hingke tai ani belai khe ang chukjajaya sijajaya tamo kok thai kongmung ang sai ma khana rakha ang lokorokno ani beram seram wngwi tongmani ani sajuk je lokorogo sangsaro amo hai beram tongmani no amo hai beram tai wngya twi khe wngmanani bagwi lokorokno mangma koyo tei swk belai khe omo hai raida hamya nari nijor ton hinui mano ang tei tamni sanai omo belai khe ani omo sangsaro no ma koimani aswk no swtani koimo khe khajam taktik buksa borokni bwsa khoroksa se bwrwi songdari hingke bwsala khoroksa tongo okra taisingo no nukha google pay rwmani chwlama sak chwla khoroksa bwrwi khoroksa bwsajuk khoroksa tongmani se buini yago twlangwi tanjago hingka khe bwswk bwkha boma hai ma tongkhana bini babu ni bwkha bini ama ni bwkha bini taku bukhung bwkha boma hai tongkha bwkha khamlaijak borok swli swngkhang borok no hospital o tongphuru borok chubachu nada nangna norok to chehra nukha khe gwnang hai hingke borokni nok rok kuk rok painai bekyang hingke obostha rok para rogo swngkha borokni tongmung chamung rok boma hai hingke chwng haisuk gyano bigra no aboni bagwi tini khe bukhukma khengkha borok bwsajuk rak drop borok no tabuk nailai tongo boya khe bok khoroksa nai tongkha tei khoroksa samung tang tongio hingke o paikha bo omo haike no borok nalai ma tongo takjak hingke mai twsai mekho dudh kisa nung tongo mai bwtwi kisa nung tabuk di borok bo machiyekho abo hai no borok tab cholai tongo rak drop borok no kisa chubadi hinui norok no koimani norok mankhe jodi no kisa chubajadi. Dani buah phungla Kangko asir di khus ti sima le na yang ti sina sila sakan da kring kha yang tolan tong na ti sai da man khase tolani miseni thangata isi pan ti sala da kri khana ata manase munanyam sungtana da ko bisa siti ke to aji sikala purba je boi kok sataya tai boi bere khere bo tongya boi wale buya ama tan basa ke tai bin tomoro kalsar bo yang kaham je yang jo no sungnai di bini jotono ni ma hanai wang sanami kok samam yata maita jena mon sin chatana je naman sanai bo nung sungke bo sakata bui hai gla kok satana sarai front thikan hai ke nung sungba je bo lai jagui tong tai ko sikala purba sama hai bin maita en bagay nang bono belai kha thimanta ning basa si ta tan nai mai ke nang bin ang bin bai na ko an bai ni ta bo on do ni nimbung ke an bung ke budya da ma tini baga sang lachinai jotonon hambai.